Hai, hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fairs Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan, sehingga hari ini, jangan kita mengabaikan laungan keadilan untuk Zara, Justice for Zara. Jangan kita terlena. Kita terus melaungkan Justice for Zara di mana-mana saja platform di media sosial. Beberapa siri perhimpunan telah dibuat untuk menuntut keadilan bagi adik Zara Khairina. Saudara-saudara, tak sangka langsung saya telah menerima maklumat. Mungkin ada yang tertanya-tanya, kenapa 5 remaja tersebut seolah-olah dilindungi. Itu saya tak tahu kesahihannya memang dilindungi atau macam mana. Tapi kalaulah 5 remaja ini menyebabkan kematian Zara, mereka perlu dikenakan hukuman yang setimpal. Itu pertama. Dan siapapun juga dalam, kalaulah memang ada VVIP, memang ada penglibatan VVIP, tangan-tangan gaib di luar sana yang cuba untuk menutup kes ini, tak kiralah siapa, Datuk ke, Tan Sri ke, YB ke, Menteri ke, siapapun mereka, kalau memang ingin menutup kes ini, mereka perlu dikenakan tindakan. Nah, saudara-saudara, saya mendapat satu kenyataan daripada Menteri Dalam Negeri Saifuddin. Perkongsian daripada Malaysia Gazette. Ada elemen bully, pengabaian, gangguan seksual. Diari Zara, catatan 51 halaman jadi bukti. Nah, inilah bukti yang kita perlu, yang kita mahu. Apa yang ada di dalam 51 halaman bukti tersebut? 51 halaman dalam diari catatan adik Zara. Adakah tertulis nama pembuli di situ? Adakah apa yang berlaku kepada Zara selama ini tertulis di diari tersebut? Saudara-saudara, kita sebagai rakyat Sabah, rakyat Malaysia yang menyokong keadilan untuk Zara, kepada kita sendiri yang bukan ahli keluarga, tetapi kita merasakan satu perasaan yang hibah, sedih bila mendengar cerita tentang kematian adik Zara, apatah lagi kepada keluarga. Sebab itu kita mahu menuntut keadilan untuk adik Zara Khairina. Nah, setelah Saifuddin Nasution mengeluarkan kenyataan, pertama ada elemen bully, kedua pengabaian, ketiga, gangguan seksual. So, di dalam diari Zara, catatan 51 halaman yang jadi bukti ini mungkin menjadi petunjuk ataupun menjadi penunjuk arah untuk penyiasat pegawai pihak berkuasa untuk mencari siapa dalang sebenar kematian adik Zara Khairina. Kita berdoa supaya keluarga terus dikuatkan. Kita berdoa supaya siasatan dijalankan dengan telus seperti mana yang dikatakan oleh PM Anwar sendiri. Kita tak mahu ada individu, ada pihak yang dilindungi. Sebaliknya kita mahu keadilan untuk Zara Khairina. Apa yang saya boleh sampaikan hari ini? Kenyataan daripada Saifuddin Nasution. Memang ada elemen bully, pengabaian, dan gangguan seksual. Diari Zara, catatan 51 halaman jadi bukti. Hai, hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fairs Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang saya amat hormati, kita digemparkan dengan berita yang menyebut berkaitan dengan keluarga seorang VVIP, rasanya boleh dikatakan sebagai VVIP, kalau pernah duduk di atas, sebagai Perdana Menteri, bila melibatkan anak bekas Perdana Menteri yang ditahan
ataupun ditangkap karena terlibat dengan case Dada. Kita telah mendengar berita di mana anak bekas Perdana Menteri ditahan berkaitan case Dada. Setelah perkara ini timbul, saya melihat dalam Facebook, laju netizen buat kerja. Lebih laju netizen buat kerja. Saya lihat dalam satu Facebook page, saya beri kredit kepada Zuraidi, dengan caption, orang kaya pun ada masalah, orang miskin pun ada masalah. Cuma yang miskin masuk pot naik Honda Petak. Orang kaya sekali naik Ferrari, ambil barang pun kilo-kilo. Dan yang menggemparkan, di bawah ini caption, di bawah ini disertakan gambar Ismail Sabri dan seorang lelaki. Saya tak pasti lelaki ini anak Ismail Sabri atau siapa, tapi di atas gambar ini tertulis Iqbal Ismail Sabri. Oke, sebelum saya teruskan, saya nak sampaikan kepada Anda berita baik. Ini adalah terapi imun. Pada Anda di luar sana yang ada masalah kesehatan, penyakit berulang, gastrik, gout, kolesterol darah tinggi, kencing manis, penyakit kulit, penyakit melibatkan penglihatan, jantung, paru-paru, dan apa saja jenis penyakit, mungkin ini adalah jawaban kepada kesehatan Anda. Produk ini selamat, halal, dan semula jadi diluluskan KKM. Ini adalah terapi imun untuk mendidik, menyeimbangkan, dan juga meningkatkan sistem imun badan Anda, sehingga mampu melawan berbagai jenis penyakit. Sekiranya Anda ingin mengetahui lebih tentang produk ini, Anda boleh menghubungi saya di nomor yang tertera. Saudara-saudara, kita pergi ke ruangan komen di dalam Facebook page ini. Saya bacakan kepada Anda. Case apa nih? Dan ada beberapa yang membalas. Dalam satu gambar caption, kesalahan section 39E dalam kurungan 1 ADB 1952, tangkapan B1, nama Iqbal bin Ismail Sabri, dan beberapa details tentang nama ini, alamat, bangsa, jantina, umur, nomor kad pengenalan. Rekod lampau Section 12 dalam kurungan 2 ADB 1 case, Section 12 dalam kurungan 3 ADB 1 case. Barang rampasan, 1 paket lut sinar bertulisan MOT, MOD, mengandungi dadah jenis heroin EB 3,16 gram. 1 kotak kecil bertangkai warna kelabu bertulis Besius. Nah, saya tidak pasti ini menunjukkan ini adalah laporan resmi ataupun tidak, tapi dikongsikan melalui ruangan komen, dan saya yakin orang yang baca ini terus akan berpikir, benar ke anak Ismail Sabri ini terlibat? Ada yang kata isap ubat ke anak dia. Aduh, jangan ada yang cakap case dendam. 3,16 gram, kalau sangkut kena berapa tahun penjara? Penjara atau denda sahaja, selalu kena denda. Semalam penuh teka-teki, hari ini akhirnya bocor. Tak hairanlah bayar denda duit berjuta. Ada yang kata case Dada. Ada yang kata pasti ada sesuatu isu yang boleh dikongsikan dan dibantu jika ada kesudian. Mereka kata tengok muka pun damen barang. Yang berdiri di sebelah kiri itu kurus nampak. Semua orang kurus hisap dada kah, katanya. Uang tidak boleh beli bahagia. Ada yang kata perosak anak bangsa. Beberapa komen-komen yang saya lihat sini memang ke arah tak puas hati kepada berita ini, kepada gambar ini. Itu yang kita nak tahulah, kesahihan berita ini. Benarkah anak Ismail Sabri terlibat dengan case ini? Kalau benar, pasti perlu dikenakan tindakan undang-undang. Apapun kita nanti saja keputusan yang resmi.